czekam, pomarańczowy kot. Na zakiwu kot to ja. Gdy właściwie gada wciąż co dnia, to mój syn. Poza tym złotym jestem kotem. Kiedy słońce budzi nad dom, rośnie ciągle mych rozmówców krąg. Mówię wam, choć to cud, wszystkie słowa znam. Gadu, gadu do obiadu, po obiedzie znów. Bawię się i ciągle chcę barasować od nowa wśród słów. Ciąga mnie jak kołka, tuż na wrotny plan. Bo choć kotkiem, jestem słodkim, lubię tak jak ludzie gadać ciąg. Lecz choć mówię, zakochani rywale. Mamo, jesteśmy! Zrobiliśmy zakupy! Cześć się na całą ulicę! Chcesz, żeby ktoś cię usłyszał? Cześć, Tom! Sprawunki to się chwali. Cześć, Mikan. Do zobaczenia, Tom! Do widzenia! Co mu jest? Wcale się ciebie nie bał. To z tego, że mnie głaszcze, jeśli się trzęsie jak osika. Mikan, to wspaniale, że przestałeś terroryzować Yukihiko. Przyznam, że było mi nieprzyjemnie. O, można powiedzieć, że się nad nim znęcałeś. Tak mówicie, jakbym był terrorystą. Ja tylko z nienacka przed nim wyskakiwałem. Przyznaj się, że bardzo ci się to podobało. Owszem, miałem świetną zabawę. Mikan. Tak jest, ale teraz, kiedy już się mnie nie boi, straszenie go straciło sens. On się wyleczył z kociej fobii? Nie sądzę, by wyleczył się z fobii, ale jest zazdrosny. Zazdrosny? Ach, ojajoi. Oni nadal codziennie rano się spotykają? Tak, no jasne. Tak się przytulają, że aż mi gorąco, jak na nich patrzę. Bardzo przepraszam, że kazałam ci czekać. Nie, dopiero co przyszedłem. Idziemy? Dziś od rana korek był nieznośny. Yukihiko, odczep się od niej, bo zatruje ci życie. Yukihiko i miłośniczka kotów. Ale się dobrali. Mikan, jesteś pewny, że korek nie zaakceptuje Yukihiko? Jasne, mówi, że będzie z nim walczył do upadłego. Mikan, prosiłam już, żebyś nie mówił z pełną buzią. Przepraszam, mamo. Oh, serdecznie współczuję, jajoi. To musi być naprawdę okropne, że jej kot nienawidzi chłopaka, którego ona kocha. Korkowi nie wyjdzie to na dobre. Yukihiko bardzo się stara, żeby się nie bać kotów. Czy ty nie mógłbyś pogadać z korkiem? Mowy nie ma. On nikogo nie słucha. Prawdę mówiąc, jest wyjątkowo niemiły. To jest dobre. Spróbujcie chociaż. Proszę bardzo, to dla was. Chodź tu, korek, spróbuj. Korek, no chodź. Nareszcie. Korek! Zwariował, co on wyprawia? Przecież uwielbia jeść. Słowo daje, on przesadza. Korek, spróbuj choć trochę. Wiem, że to lubisz. Jajoi mi mówiła.
proszę. Miau, miau. Przestań, Korek, przestań! O, nie mogę na to patrzeć. Biedny facet. Będę tak robił, dopóki nie przestanie się kręcić przy jajoi. Myślisz, że ona ci wybaczy? Nie wiem. Facet jest zarozumiały. Chce jutro zabrać moją jajoi do kina. Skąd wiesz, że chce ją zabrać do kina? Widziałem. Przyniósł jej dzisiaj dwa bilety. Cieszyła się. Nic dziwnego. Każda dziewczyna chce iść do kina ze swoim chłopakiem. Nie zgadzam się. Ona nigdzie nie pójdzie. Ciekawe, jak ją zatrzymasz. Znajdę sposób. Zjem to wszystko. Zjesz wszystko? Co was tak dziwi? Przyniósł to dla mnie. Jak zatrzymasz jajoi? Powiedz nam! Jeszcze czego? Co z tobą, Korek? Nawet nie tknąłeś jedzenia. Czyżbyś najadł się już czegoś? Nie widziałam, żebyś coś jadł. Masz gorączkę? Nie, jest w porządku. Boli cię coś? Co z tobą jest? Biedaku, nie będę mogła wyjść, jeśli ci nie przejdzie. O to mi chodzi. O, już czeka. Może jestem wścibski, ale umieram z ciekawości, co zrobi Korek, żeby pokrzyżować im plany. Bardzo mi przykro, ale nie mogę dzisiaj iść do kina. Co? Miau. Spadaj stąd, póki dobry. Nawet nie tknę jedzenia. Czy to żart? Ma lśniącą sierść, nie wygląda na chorego. Tak, ale to niepodobne do niego, żeby nie jadł. Na pewno dzieje się coś złego. Lepiej chodźmy z nim zaraz do weterynarza. Nie chcę licho. Chyba masz rację. Korek jeszcze nigdy nie chorował. Chodzimy do weterynarza tylko na okresowe szczepienia. Nie ma sensu czekać. Powinien zbadać go lekarz. No to chodźmy. Dziękuję, Yukihiko, to świetny pomysł. Uspokój się, słyszysz? Wkrótce będziesz zdrowy jak ryba. Korek! Teraz rozumiem. Udaję chorego. Ojej! Nie ma powodu do niepokoju. Temperaturę ma normalną, tętno również. Ale nic nie je. No cóż, nawet koty czasami tracą apetyt. Proszę jednak na niego popatrzeć. Jest taki smutny. Naprawdę nie jest sobą. O! Już rozumiem. Korek przez cały czas mieszkał tylko z tobą, jajoi. Tak, wzięłam go, gdy był mały. Od tego czasu już zawsze byliśmy razem. A teraz pojawiłeś się ty. Co? Ja? Ale... Wszystko jest jasne. Słusznie, ty jesteś wszystkiemu winien. Korek jest o ciebie zazdrosny. Proponuję zaczekać jakiś czas. Na zazdrość nie pomogą żadne lekarstwa ani zastrzyki. Przykro mi, że straciliśmy bilety. Nie szkodzi, drobiazg. Oby tylko Korek był zdrowy. Denerwował się i teraz śpi. W drodze do domu kupię mu jego ulubione sushimi. Może zje. A jeśli on po prostu mnie nienawidzi? O! On czuje, że nie przepadam za kotami. Tak mogło być do niedawna, bo teraz powoli zaczynasz je lubić. Oh. Powiedz mi, jak to się stało, że nie lubisz kotów? Widzisz, od dziecka zawsze miałem do kotów straszliwego pecha. Mógłby mówić jaśniej. Tak, straszliwego pecha. Zaczęło się dawno temu. Byłem niemowlakiem, kiedy położył się na mnie ogromny kot. Omal mnie nie udusił. A potem w przedszkolu... Idź sobie stąd. Mój kot mówi, że cię nienawidzi. Yuki, uciekaj, bo cię podrapię.
Ledwo poszedłem do szkoły, trzy razy pogryzły mnie jakieś koty. Również przez kota niemal spóźniłem się na egzamin na studia. Niewiele brakowało, a trafiłbym do szpitala. Faktycznie, ma facet prawdziwego pecha. To nie koniec. Gdy byłem w drugiej klasie szkoły średniej, umówiłem się na pierwszą randkę w życiu. Czarny kot przebiegł mi drogę, no i... Ta dziewczyna cię rzuciła. Gorzej wcale nie przyszła. Za każdym razem, gdy działo się coś złego, krył się za tym kot. Nie przesadzaj. To zwyczajny zbieg okoliczności. Co za tragiczna przeszłość! Wystarczy tego, żeby znienawidzić kot raz na zawsze! No a teraz robię wszystko, co mogę, by polubić koty. Jakoś się to ułoży. Mnie koty zawsze przynoszą szczęście. Jestem pewna, że z Korkiem się jakoś dogadacie. To niemożliwe, żeby ciebie nie polubił. Tak myślisz? Oczywiście. Wiem. Niestety, to wcale nie będzie proste. Ale dzisiaj ładnie. Wymarzona pogoda dla kotów. To prawda. Co się dzieje, Korek? Jajoi mnie szuka. Korek! Korek! Przykro mi, kotku. Zachorował mój tato. Muszę jechać do domu. Zabierze go ze sobą? Nie wiem. Chodźmy za nimi. Dzwoniłaś do domu? Dzwoniłam. Z tatą dużo lepiej. Ale postanowiłam, że pojadę go odwiedzić. No a co będzie z Korkiem? Chyba go nie weźmiesz ze sobą? Oczywiście, że nie. Zostawię go w schronisku. Mają tam przytulny hotelik. Wcale się nie ucieszył. Nie ma rady. Dotąd się nie rozstawaliśmy. Ale nie mam wyjścia. Ja mógłbym się nim zająć. Chętnie, ale nie chciałabym sprawiać ci kłopotu. O, to dla mnie żaden kłopot. Tego się nie spodziewałem. Odbiło mu, czy co? Wreszcie będziemy mieli okazję, żeby się lepiej poznać. Wcale mi nie zależy, żeby cię lepiej poznać. Proszę cię, zostaw mi go. Nie mogę się doczekać, co będzie, jak ona wyjedzie. Co to? Same koty! Cześć, kolego! Też tak potrafię! Korek, chodź jeść! Proszę bardzo, masz tu sushimi. Lubisz je, prawda? Co jest? Czyżbyś nie był głodny? Czuj się, proszę, jak w swoim własnym domu. Zobacz, przyniosłem twoją toaletę. Poznajesz ją? Chciałem, żebyś miał tu wszystko. Czemu jesteś taki zły? Co ci jest? Korek! Dobrze, jeśli chcesz, śpi tutaj. Dobranoc, Korek. No brawo, wreszcie się zdecydowałeś. Dobra, możemy spać razem. Niezdara. W porządku, jeśli wolisz, śpij sam. Co? Byłeś dla niego taki podły? Niech wie, że ze mną nie ma żartów. Będzie unikał kotów jeszcze bardziej niż dotychczas. I o to mi chodzi. A co będzie, jeżeli Jajoi wybierze jego, a nie ciebie? I zacznie porównywać starego, grubego kota z młodym, przystojnym mężczyzną? Nie, spokojna głowa. Jajoi mnie kocha, a poza tym wykręcę mu taki numer, że Jajoi na pewno go znienawidzi. Powiedz, co zamierzasz? Ucieknę mu. Jeśli zniknę bez śladu, to wina spadnie na niego. Jajoi będzie wściekła, że mnie nie pilnował. Myślisz, że z nim zerwie?
Tak. Co za podła intryga. Korek! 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 Ojej, tutaj też go nie ma. Gdzie on się podziewa? Naprawdę żal mi tego faceta. Korek chyba przesadza. Korek! Korek! Co? Już tak ciemno? Miau, wyspałem się. Głodny jestem. To nie dla mnie. Szkoda, że wczoraj nie zjadłem sushimi. Mam ci dać sushimi? Jasne, konam z głodu. Nawet ja rzadko je jadam, chociaż mieszkam w sklepie rybnym. Daj trochę. Nie będę dla ciebie kradł. Dobra, nie złość się. Przywieźli ryby. Zwariowałeś? Wyłaź stamtąd! Korek! Może być. Słyszysz? Wyjdź zaraz! Korek, natychmiast wychodź! O! O! Korek! O! O! Co teraz będzie? Korek! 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 To Kenzo, on mieszka w sklepie rybnym. Miau! Widziałeś może korka? Czasami chciałbym, żeby koty umiały mówić jak ludzie. Jadą pewnie do sklepu rybnego przy trzeciej ulicy. Tam w środku jest zimno jak w lodówce. Jeszcze ta skrzynka i powinno im wystarczyć. Asiek! Zmarzłem na kość! O, gdzie ja jestem? Gdzie jest mój dom? To już koniec. To on! Co za głupek? Idzie zupełnie nie w tę stronę. Co on robi? Zaprowadzimy go do domu? Poczekaj. Gdyby chciał ode mnie uciec, na pewno przyszedłby tutaj. Och, Korek, co ty wyprawiasz? Gdzie jesteś? Co na to powie twoja pani? Yukihiko! O, cześć, Tom. Mój tata mówi, że chyba widział korka w pobliżu trzeciej ulicy. Co? Naprawdę? Dziękuję ci! I co, w porządku? W porządku, Tom. Nie mam już siły. Nigdy nie trafię do domu i nigdy nie zobaczę jajoi. Jestem biedny i stary. Tylko patrzeć, jak umrę z głodu. Korek! O! Korek! Miau, miau! Miau, miau! Korek! Korek, wszędzie cię szukałem. Tak się cieszę! Yukihiko! Hej, co ty? Co ci jest? Co się z tobą dzieje? No uspokój się! Korek? Co ci jest, Korek? Kręci mi się w głowie! Ma straszną gorączkę. To ostre przeziębienie. Być może to właśnie dlatego ostatnio nie miał apetytu. Wkrótce będzie zdrowy. Zaraz zrobię mu zastrzyk. Dziękuję, doktorze. Przedtem Korek udawał, a teraz jest naprawdę chory. Los go pokarał za Yukihiko. Miau!
Mamy szczęście. Wraca do siebie. Tak. A niech to. Owszem, objąłem cię w chwili słabości, ale nadal cię strasznie nienawidzę. Korek powiedział, że cię lubi. Jest milutki. Słowo. Tak łatwo się nie poddam. Nie odbierzesz mi Jajoi, nie myśl sobie. Ona jest moja. To poważna sprawa. Ten kot jest zazdrosny. Ten świat sprzed lat znów mi się śnił. Stary dom, gdzie Tom zwali mnie. Siostra ma i mój brat, dziadek co dobry był. Mój dom rodzinny, co znikł we mgle. Dobrze mi, ciepło mi, czasem tylko wracam w snach do tych dni, dawnych dni i dziecinnych, słodkich lat. Mam swój kąt, bliski krąg, żyję miło i bez trosk, lecz we śnie wzywa mnie dziadka głos. Ten świat sprzed lat śnił mi się znów. Jakiś znak bym chciał dziś mu dać. Bliskim swym w domu tym przesłać chcę parę słów. Dziadku mój, nie musisz się o mnie bać.